Pessoal, nu em pensa Francisco Carvalho, nu em pensa e Ulisses Correia Silva. N ta poi es entrevista li pa nhos tudu odja. Tudu algen ki sa ta entra live pa konpartilha es live primeru di tudu. Tudu algen ki sa ta entra live pa konpartilha es live pamodi nu sa ta nu sa ta ben pensa Francisco i tanbe nu ta pensa Ulisses. Nu ta pode da nos opinion ka sin? Tudu mundu tudu mundu na es live li pa konpartilha tudu mundu pa konpartilha es live li nu en pensa Francisco kaba nu pensa kaba nu pensa Ulisses Correia Silva mentira ka ta lebanu ninhun lugar. N sa ta ben traze un vídiu ki é pa N poi nhos pa nhos odja. Nhos xer N konpartilha, nhos ba ta konpartilha, djent, nhos ba ta konpartilha, nhos ba ta konpartilha pa nu pode pa nu pode bai más lonji ku es live li. Nu sa ben pensa Francisco Carvalho e Ulisses Correia Silva. N sa ta ben poi vídiu pa nhos odja. Un vídiu ki N sa ben poi pa nhos odja. Tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu konpartilha. Tudu mundu konpartilha es live. Pa tudu mundu konpartilha es live, favor. Purki nu sa ta ben pensa Francisco Carvalho y Ulisses Correia Silva. Gentis, li ningen é ka más di ki ningen. Tudu algen ten se opinion li pa da, xinti avontadi bu da bu opinion. Bu da bu opinion, gentis, tudu mundu da bu opinion, tudu mundu pa-u da bu opinion, da bu opinion, bu ben fla-m. Bu ben fla-m kual é bu opinion. Tudu mundu pa konpartilha, tudu mundu pa konpartilha. N sta ben poi kel live pa nhos pode odja. Xa ben poi kel live pa nhos risponde-m Francisco Carvalho ou Ulisses Correia Silva. E kel-li é un vergonha total, nu en odja, gentis. Ten un di kes kexa. Nhos ben obi. Nhos obi. Ten un di kes kexa ki é di un inormi stranheza. Nhos obi. El é inakreditavel. Prizidenti di mpd ba kexa di mi. Ulisses Correia e Silva ba kexa di mi. Ba kexa di mi pamodi? Ta ba kexa di mi pamodi? Ma N fla ma kuandu a el u li. Francisco Carvalho papia mal. Ulisses Correia Silva ba papia di bo, ba kexa di bo pamodi e tene medu di derota. Francisco Carvalho, kel-la ki é pa-u flaba. Djentis, N ten razon ô N ka ten razon? Ku tudu, ku tudu kuza pa kexa dentu di Kabu Verdi, Kabu Verdi, se fla-m Kabu Verdi ka ten, Kabu Verdi é un idiotisi konpletu. Francisco Carvalho, razon di Ulisses Ba kexa di bo é pamodi dja odja dirota bo. Abo, abo ti no ka ntende, Francisco. Dja, nhos fã si N ten razon o N ka ten razon? Nu ta kontinua. Nhos fã si N ten razon o N ka ten razon? Nu kontinua. Francisco Rei Silva. E fla ma e ta toma praia kuste ku kustar, ma mi N fla ma kela foi un atu di insitamentu a viulensia. Gentis, nu analiza. Gentis, antis Francisco fla, Abo si algen fla-u, fla-u pamodi e ta ganha-u kustu ki kustar, kuzê ku ta faze? Si nhos sta na un jogu ki é ta ganha-u kustu ki kustar, abo ten ki pensa, mo, kuzê ki tene ki é pa el ganha-m kustu ki kustar? Si so e ka ben mata-m. Ó, bu ta bai na un mudjer, bu ta fla un minina si, bu sta konkista un pikena. Ben li na Mérka bu ben fla un mudjer, seri, bu ta deta ku mi kustu ki kustar. Anyways, bu é na undi bu ta para. Ulisses Correia Silva, nhu é Mérka. Nhu ai na un mudjer Po bai po fo po fo un merkana si Eli bu ta deta ku mi kustu ki kustar You gonna sleep with me anyways You want or you don't want Omi nhu ta ba txabi Pamodi nhu ta oiadu komu un sex offender Anho, kel-la é krimi. Anho, nhu ka sabe pamodi kel-la é krimi. Pamodi na Kabu Verdi é ka krimi, ka sin? Krimi na Mérka é ka krimi na Kabu Verdi. Nu kontinua. Djuntu. Nu analiza djuntu. Nu analiza. Un individu ta ben na spasu públiku ta fla ma el ta toma algun kuza kusti ku kustar, el é ô nau un atu di viulénsia. Agora nu. Pensa. Não, ó Francisco, é ka violência, é um crime. Abo, violência dja el comete. Agora, hora que comete, que faze kel violência, kel violência ta analisado de um crime. Porque bu ka pode fla ki bu ta toma um capital, custo que custar, é ka ganha um eleição não. Toma capital, custo que custar. Será que é golpe de Estado que Ulisses kre daba? Nu ten ki pensa. Pamodi kustu ki kustar ta faze-u pensa várias koza. Será ki e ka ta mata-m? Ka ten otu kandidatu? Nton, tudu kel-li é un dúvida ki ta fika skondidu. Pamodi kel kustu ki kustar li pode ben si na Praia, antis di Francisco bai. Se pa toma praia ke kustu ki kustar imajina Kabu Verdi. Francisco ka pode parse morta. N sa ta ben dexa keli klaru. Francisco ka pode ser atiradu nen envenenadu. Djentis, kustu ki kustar é kustu ki kustar. Se praia é kustu ki kustar, nhos imajina Kabu Verdi é modi. Tudu, ami sa ta faze posibilidadi di nu intende kuzê ki é kusta ki kustar, purki é abertu, é ka fitxadu. Ora ki Ulisses Correia abri boka fla ki el ta toma Praia kusta ki kustar, ki a el é ka kandidatu, ki a el é ka kandidatu a prizidenti di Praia, kandidatu é Abrão, ma a el, el fla el ta toma Praia kusta ki kustar. Nhos intende ben kuzê ki N sta ta pâpia pa nhos ka ben distorse mensajen, pa sai klaru. Ulisses Correia Silva é ka kandidatu a prizidênsia, é ka éra kandidatu a prizidênsia di autarkia di Praia. É ka éra kandidatu. É fla ki é ta toma Praia kusta ki kustar, ma el é primeru-ministru. Ele ta konkore pa governo di Cabo Verde, e ka ta konkore pa Praia. E Abraão Vicente ke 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 era kandidato a Praia, Kambra di Praia. Ulisses foi ta toma kusta ki kustar na un kambra ke ele ka kandidato. Ago nu imajina ago na Cabo Verde pa primeiro ministro. Kuze ki Ulisses é kapaz di faze pa ka perde Kabu Verdi? Kel-li ki é kiston. Gentis, kuzê ki é kapás? N sa dexa abertu tanbê. Kuzê ki é kapás di un indivídu ki fla ki iria tumá Praia kustu ki kustar, ainda ki el no éra u kandidatu a autarkia da Praia, ki éra u Abrão Vicente, agora komu primeiro-ministru, ki el é o atual primeiro-ministru, e vai ter uma eleição em 2026, onde o Francisco é o potencial candidato que vai tirar propriamente o Ulisses daí, porque a sondagem deu a vitória ao Francisco. Então, nós imagina custo que custar de capital transformá-lo naquele de governo de Cabo Verde que o Ulisses chegou que está lá sentado. Gentis, nu tene un géra a sériu. Francisco Carvalho, bu ten ki ta kumesa korda. É pur isu ki karnal Voz di Povu sta li pa spresa voz di povu. Pamodi povu di Kabu Verdi, Francisco ku tudu, nhos ta durmi. Kel é na praia ke kusta ki kusta agu na Kabu Verdi é modi? Kel é un pergunta ki N ta dexa. Nu kontuina, nu ta kontuina. Nu ta kontuina ku kel ku kel analisi li. Nu kontinua. Pensa ka un individu kualker. Ka un individu Nu kualker. pensa un prizidenti di un partidu pulítiku ki sta na kargu di primeru-ministru, ki sta na situason di guvernason. Nhos odja? Ulisses Correia Silva é primeiro-ministro, é ka candidato, é presidente di, di partido di MPD. E tene, acho que kantu ministro, e tene nka se kantu ministro, 18 ministro ou 20 ministro. E tene un monti diputadu dentu di parlamentu ki el ki ta kontrola. E tene 7 kambra ki el ki ta kontrola. Gentis, el é primeiro ministru. Nhos tene noson kuzê ki N fala ku nhos? El tene prokurador di repúblika ki é el ki ta nomia. Ha? Aí ele tene, nhos obi di para di manda vídeo pa un algen, ma dexa pa la. Ele tene tribunal di konta ki é el ki ta nomia. Ele tene nozi, ki presidenti di nozi ki é el ki ta nomia. Si na kapital, konselhu di Praia Santa Maria, Nossa Senhora da Graça, ael e fla ki e ta toma kustu ki kustar sen e ten. Gentis, N kre poi nhos lanpida spiritual na nhos kabesa pa nhos analiza. Sen e ten praia, e fla e ta toma kustu ki kustar. Ago imajina ago na undi ki el se xintadu go i ta da. Mos, nu tene un géra pa frenti ki é un géra a sériu. Si praia ke ka tene, e kre toma kustu ki kustar na kel go ki el sta xintadu pa el sai, e ta xinta la kustu ki kustar. N kre dexa kili klaru, ka ten ningen ki ten interesi na mata Francisco. Ka ten ningen ki ten interesi na ataka Francisco, se ka ses oponenti pulitiku. Ka ten ningen ki se interesi é distrui Francisco, se ka pulitiku, se ka ses oponenti pulitiku. Nton, nu tene un dizafiu li ki Francisco li e sa ta papia, ma Francisco ka sa ta papia na profundidadi, porque nu ten ki ben traze es kiston li muitu más a sériu, porque é prisizu poi intervenson internasional na Kabu Verdi, é prisizu poi ajuda internasional na Kabu Verdi, é prisizu di un inspeson internasional na Kabu Verdi, é prisizu di mididas internasional na Kabu Verdi, porque é grave. Quando um primeiro ministro ta abri boka ki vamos tomar praia custo que custar. Agora governo go ki é o poder central. Nhos sabe kuze ki significa keli? É um nação. Praia ki ten txan poi un 20, 200 e tal mil militanti e populason, Kabu Verdi go ki é un nason rekonhesidu na Nasons Unidas, un stadu di direitu dimokratiku, indipendenti, Nhos sa ta obi indipendenti, livri y autónomu rekonhesidu na Nasons Unidas, ONU. Ka ten nunhun país na mundu ki ta entra Kabu Verdi si Kabu Verdi ka permiti. Ka ten nungen ki ta entra Kabu Verdi si Kabu Verdi ka kre. Ka ten ningen. Pamodi Nasons Unidas ta proteje Kabu Verdi porque ten un akordu ki é akordu internasional ki kada país é rekonhesidu komu indipendenti, livri, autónomu, autónomu, dimokrátiku atualmenti y dispôs ten un koza mutu inpurtanti ku nos própi konstituisãu. Ka ten nun país na mundu ki ten autoridadi di entra Kabu Verdi si Kabu Verdi ka permiti. Ten ki ten akordu pa pode asetadu. Si ka ten akordu, ka pode entra. Nhos sabe kel-li? Nton, Ulisses Correia Silva é kel ómi. Nhos atxa go? Praia ki é pikinoti. Praia ki ten 200 i tal mil abitanti. Xa-m fla si, ka, asi, 200 i tal mil abitanti. Nhos imajina go, Kabu Verdi, kustu ki kustar li é modi? É modi? Nhos imajina. Nhos imajina kustu ki kustar Kabu Verdi pa kore ku diputadu di mpd, pa kore ku ministrus di mpd, pa kore ku ulisis di mpd, pa kore ku diretoris di mpd, pa kore ku diligadus di mpd, pa kore ku tudu kel kupula di mpd di gubernason di Kabu Verdi. Nhos imajina. Nhos sabe kuzê ki nhos sabe kel-li kuzê? Nhos sabe kel-li? Pa kóre ku prokurador di repúblika, pa kóre ku ku tribunal di presidenti di tribunal di kontas, gentis di nos, gentis, nhos imajina di banku di Kabu Verdi ki é BCV, Oscar pa koredu kel komu guvernador, bolsa di studu pa koredu, bolsa di studu nau, bolsa di valores pa koredu ku ku presidenti di di bolsa di di valores. Gentis, nhos tene noson kuzê ki N papia ku nhos? Nhos tene noson? Presidenti di asenbleia pa koredu kel. Porque presidente da Assembleia é vice-presidente da República. Ora que Zé Maria Neves ka sta na país, é ele que é presidente. Nhos imagina kel-li, kel-li que, kel-li que custo que custar di mo kel-li go é guerra propi. Gents, N sa fla nhos un coisa muito importante. Voz di povo sta li pa poi lâmpida na kabésa di governantis i tanbê na kabésa di povu, purki vós di povu é di povu. Nu kontinua, nu kontinua kes intrivista, nu kontinua kes intrivista. O pronunciamento di kel-li em relason a un Câmara Municipal, A Câmara. el ta fla ma el ta toma, ma el ta toma Câmara a custo que custar. Anos nu sabe kal ki é pezu, kal ki é valor ki komunikason ten. Anos nu sabe kal ki é pezu, kal ki é valor ki palavras ten. Anos nu sabe ma palavras na boka di un algen ki é un referénsia na un sosiedadi, ma pode ten inpaktus puzitivu ô negativu. Óra ki un ator di sinéma pâpia, el ten inpaktu, el é konxedu, el é popular. Óra ki un disportista famozu, bon di bóla pâpia, el ten inpaktu, pesoas ta sigi-l. É igual óra ki un primeru-ministru di un país Ora ki un prizidenti di un partidu pulítiku na puder papia, ten inpaktu. Nton, Ulisses Cruzeira, Ulisses Correia e Silva, el e fla ma e ta toma Praia kusti ku kustar i kela pa tudu algen el e ividenti ma e foi un atu sin di insitamentu a viulensia. Kusti ku kustar signifika tudu kuza. Nhos obi. Ku kustar e ta abri kaminhu pa tudu kuza. Nton, ami N ta manifesta nha prufunda indignason ku tudu es situason. Gentis, agora nu para nen papia, agora nu para nen papia sobri, sobri es prublema li. Nen papia sobri es prublema gosi mi ki sa papia gosi é ka Francisco. Xa-m ba ta odja nhos kumentáriu i dja N lé nhos kumentáriu pa kumentáriu ka sa parse na nha tilifoni ma kel-la é ka prublema N ka kre nen odja na nha tilifoni pamodi N ka kre odja kumentáriu asi. Ulisses Correia Silva gosi li komu é kumeti nhos nhos odja un koza li é un krimi ki Ulisses Correia Silva kumete kuandu e fla ta toma Praia kusta ki kustar. É un krimi. Ael e konxe konstituison, e konxe lei, e ka pode uza es termu li. É un krimi, kustu ki kustar, a forsa o a jetu. É un e da un indikativu di el ki ta manda, eu posu, eu fasu u ki eu keru, el ki ta manda. Na un stadu di direitu, Ulisses kumete un krimi kontra dimokrasia. E ka ta seita i votantis o ileitoradus o ileison feitu. E ka ta seta, purki e el ki ta manda, e el ki ta toma. Ago nu bai mas pa frenti. Si nu repara di eru di krimi ki Ulisses kumete ku kel-li, nhos ba djobe na undi ki sta kel vídiu, nhos ta ve si nhos ta atxa. Kel vídiu ami N odja-l. Kenha ki sta li na live, kenha ki sta li na live pa fla-m si bu odja kel vídiu ô bu ka odja kel vídiu. Tudu algen ki odja kel vídiu pa da un dedu pa altura komu un tistimunha, purki na nos konsiénsia, anos nu ka priokupa na grava-l. É ka gravadu. É el ki ben pa Facebook, pa tilivizon, e papia-l en vós alta i ku imajen. Tudu algen ki odja es kustu ki kustar pa fla, pa o afirma ki abo bu odja-l. Purki kuze ki kuze ki ekipa di MPD sa ta faze? N odja un minina ki N ka se si é fake, si é Facebook fake, falsu ou ki for. E fla ki nton pa Francisco ba prova kel imajen na tribunal. Li! Si tribunal, ami N ta kre pa tribunal fla Francisco, ben prova imajen ki Ulisses fla. Gentis, nos tudu ki sta li, nos tudu ki sta li si ni, Nos tudu ki sta li sin li, nhos obi, nos tudu ki sta li sin li, ki odja kel vídiu, bu kabesa dexa foi, feia di karasa. Ah, Daniel Lima, Daniel Lima, abo li ka sta papiadu di Alex, abo li sta ta papiadu di Ulisses Correia Silva, abo li ka sta papiadu di Alex, dexa di kela, dexa di ignorânsia. Bu sa ta, bu sa ta konporta ignoranti. Ami é Lima tanbe, bo é nha família, ma bo ka é nha família. Gentis, tudu algen ki odja kel vídiu di Ulisses Correia Silva pa da un dedu pa altura. Ami N ta, N ta garanti nhos, tudu algen ki odja kel vídiu di Ulisses Correia Silva komu tistimunha pa da dedu pa altura, pamodi nhos sabe kuzê ki es sa ta faze? Es sa ta kre disminti ki u ki e fla. Es go ki kre disminti. Es kre fla pamodi Ulisses ka fla i tudu nos nu odja-l na Facebook i tudu mundu odja. Agora nu para li nu odja li. Kual é objetivu ki Ulisses Correia Silva tinha? Nhos responde-m. Kual é objetivu ki Ulisses Correia Silva tinha di Nhos responde-m. Ki Ulisses Correia Silva tinha di fla ki iria tomar praia kustu ki kustar? Djenti, nhos risponde-m, nhos risponde-m, kual é se spiritu na kel mumentu? É un spiritu di ditador, é un spiritu di perdidor, é un spiritu di violensia, é un spiritu di arogánsia, é un spiritu di un ómi antidimokrátiku, é spiritu di un ómi abuzador di puder. Purke so kenha ki ta abuza di puder ki ta uza kel termu la. Purkauza, imajina, komu mi N ten, pur izenplu, Ami N ten un monti di dinheru, mi ki ta manda, N ta fla minina si, N ta deta ku bo, bu kre o bu ka kre? É abuzu di puder. Kabuverdianus i kabuverdianas, N kre papia ku nhos es kuza di muitu inpurtanti. Nhos para di ntra. Muitu inpurtanti. Nu tene pulitiku abuzador di puderis. Kaba é es ki leba, nhos obi, kaba é es ki leba Francisco pa tribunal. Abo kuza é pa ser bo kontráriu. Ken ki debe lebaba pa tribunal éra Ulisses ki devia baba pa tribunal pa ba respondeba sobri es akuzason ki Francisco fla-l pa la splika algen kuzê ki signifika kustu ki kustar. Djentis, N ten razon ô N ka ten razon? Djentis, tudu mundu ki odja kel live, tudu tudu mundu ki odja kel live pa fla-m se é verdadi ô mintira. Kenha ki odja da dedu pa altura. Tudu algen ki odja kel live ki Ulisses Correia Silva fla ki iria tomar praia kusta ki kustar pa da dedu pa altura. Purki es luta li ku Francisco Carvalho é un luta kontinu. É un luta até 2026. Nton nos nu ten ki sta priparadu, nu ten ki pripara nos kuartel, nu ten ki luta a sériu, gentis. Es luta li ka ten parada, é un movimentu. U ki Francisco kria é un movimentu di spiritu di kabuverdianu revolusionáriu, na undi ki nos tudu, nhos obi, na undi ki nos tudu nu debe sta unifikadu pa ben di nos nason, pa ben di nos povu, purki u ki Ulisses Correia Silva papia é un krimi, era el ki divia baba tribunal ou pa baba prokurador jeral da repúblika, ki é el ki é nomia, pa bai pa ba risponde, pa splika kuzê ki signifika kusta ki kustar. Ou bu sa ta bai entra ku 2 milhon di dóla ou bilhon pa bu kunpra votu di tudu algen. Gentis, é, é un, é un koisa, é ka kuza dretu. Nunka. É ka kuza dretu. Pur izénplu, pa Trump fla sin, N sa ta toma Kabu Verdi kustu ki kustar. Mo ki nu ta fika? Nhos risponde-m nha. Djentis, nhos risponde-m. Nhos risponde-m si Trump fla ke sa ta toma Kabu Verdi kustu ki kustar. Nhos risponde-m. Nhos risponde-m si Amérika o, o Ukrânia o Rúsia o Fransa o Macron o u ki for fla el sa ta toma Kabu Verdi kustu ki kustar. Kuzê ki nhos ta pensa? É pa nu pidi ajuda internacional, we gonna ask for help, if Macron say they they gonna take Cape Verde anyways, we have to ask for help, ah, disse. Gente, é pa nu pidi ajuda di tropa e di militar, intervenção di ONU, porque abos ka ten nun país na mundu ki ta feita entra Cabo Verde custa o ki custar. Automaticamente Cabo Verde ta faze un pronúnsia di Presidente da República, como el é chefe de Estado Maior, aí el é ta pronúnsia pa ONU di un ameaça di un país ki fai sa ta entra Cabo Verde custa ki custar. Gente, si N ten razon ou N ka ten razon? Nhos responde-m. Nhos responde-m si N ten razon ou N ka ten. Nton Ulisses Correia Silva ka ten kau di bai, Ulisses. Ka ten kau di bai. Li ka ten kau di bai, tudu mundu odja, nos tudu nu odja, konpartilhadu, ma so ki ka gravadu. Agora go, pamodi ki ki Ulisses Correia Silva tra kel vídiu, es tra kel vídiu ki Ulisses Correia Silva fla va i ki iria tumar praia kuste ki kustar? Pamodi ki paga kel vídiu? Txeu nhos responde-m, Algun kuza ka sta dretu la. Abo bu ta papia, ka bu ta apaga vídiu. El é ka so kel vídiu li nau, ten várius vídiu di Ulisses Correia Silva ki bu ta bai bu ka ta atxa gosi li. É pur isu ki gosi N kre fla nhos un kuza, tudu kuza é pa grava. Tudu koiza ki nu atxa na internet ki ta nteresa-u, Talvez pode interesa-u ka interesa-m, grava. Ami si interesa-m ka interesa-u, N ta grava. Nton, bu sabe pamodi? Pamodi es internet, es prugrama Voz di Povu dentru di internet, nhos ripara, é úniku prugrama ki exkluzividadi é Francisco Carvalho. Es prugrama li, tudu dia N ta resebe mensajen di algen. Algen ta fla-m, Alex, ki óra ki é live? Ka ten live oji. Algen ta sta xintadu fiel ta spera pa kel un mumentu li pa odja kel live li tudu dia. Kel é sugundu live. Tribunal di Kabu Verdi inda ka da, Tribunal Konstitusional inda ka da resposta. Ma mi N sabe resposta é kuzê. Nton ami N ka pode pronúnsia purki dja N ten informason di kuzê ki é resposta. Agora xa N poi nhos un sklarisimentu na kabesa. Sô pa nhos oji. Gentis, nhos krê pa N da nhos sô un vizon pa nhos intende es sentidu li, kuzê ki ta siginifika? Si tribunal sa inpugnaba Francisco, si Francisco sa fazeba koiza ilegal, ki tribunal ta bai pa legalidadi, ki Francisco ka paga kota, Francisco ka faze koiza dretu sima sima Jorge Lopes faze, nhos imajina na kel tudu tenpu li tribunal staba paradu, tribunal inpugnaba Francisco na bedju, 1 Logu, a prinsipiu, inpugna ileison. Francisco ka ta konkorda, ta konkoreba Skapa, Pereira i Nuias Silva. Pamodi Francisco, nhos intende muitu inpurtanti, pamodi Francisco faze tudu na legalidadi, sima es tudu es es faze tanbe na legalidadi, ki foi aseitu pa Konselhu i Konselhu Juridika di Fiskalizason di PAICV, ki analiza tudu tudu es prusesu i Francisco bai ku 6 mil asinatura. Nuias bai ku 3 mil, Francisco bai ku 6 mil, doblu di Nuias. Nton, militantis di PAICV 3 kuartu di militantis di PICV é Francisco y mais di 90 pur sentu di kabuverdianu é Francisco. Ma na votason interna é so pa militantis di PICV. Si Francisco Carvalho ka staba legal, tribunal dja fazeba anúnsiu na primerus dias y ileison dja serba fetu antis, nes mes li me dja staba ti ki ileison dja staba fetu. Nhos se pamodi? Pamodi es ka kre i, i sistema ka kre Francisco. Sistema di Cabo Verde ka kre Francisco. Óra ki N ta fla-u sistema, N ka sa fala-u di tribunal, N sa fala-u di sistema pulítiku di Cabo Verde. MPD ka kre Francisco pa konkore. Diputadu na parlamentu ka kre Francisco pa konkore i kupla di paicv ki é prizidenti, visi-prizidenti, sikritáriu jeral, diligadu, tudu kes jentis di paicv kes di kel ladu ki sta dentu na na direson di paicv nunhun ka kre Francisco. Nunhun ka kre Francisco. Pamodi? Pamodi es tudu es sta tudu tudu djuntu pa ka dexa Francisco konkore. Si tribunal tinha dadus ki Francisco ka podia konkoreba, dja es daba informason a muitu tenpu i i i i konselhu diretivu di PAICV dja fazeba ileison. Rui Semedo dja fazeba ileison na Bedju ku Julion kes moku. Djentis, N ten razon o N ka ten razon? Nhos responde-m. Nhos responde-m si N ten razon o N ka ten razon. Nhos responde-m, djentis. Nhos responde-m si N ten razon o N ka ten razon. Nhos responde-m si N ten razon o N ka ten razon. Nhos obi li, Francisco Carvalho sa ta ben kel ileison di PAICV, anos nu sa bai konfianti na un vitória di mais di 80 pur sentu di vitória di militantis ki nu ta ganha i i PAICV ten ki arruma kaza. I Ulisses Correia Silva, gosi li nu sa ta ben konfronta ku Ulisses Correia Silva, purki el leba Francisco pa tribunal, na undi ki Francisco ba resebe kre sete, n ka se seis, sinku ou seis ou sete prusesu dun bes na un dia na Prokurador Jeral da Repúblika. Ki di kel-li nunka izistiba na Kabu Verdi. Nunka parse un prusésu di más di 5 prusésu djuntu di un bes di un pulítiku prizidenti di kanbra. Sô pa pode trapadja kabésa di povu di Kabu Verdi. Pamodi Prokurador Jeral da Repúblika é nomiadu pa Ulisses Correia Silva. José Landim El ta faze kel ki Ulisses fla-l. Kel ki Ulisses krê. Pamodi go ki ka fazedu inkéritu na merkadu di koku? Pamodi ki inda ka fazedu inkéritu sobri kel avion ki kunpradu ki ka ki ka bali? Kel avion ten un primeru voo e sta paradu na txon. E kusta es fla 15 milhon. Es fla 15 milhon, ma ka sabedu presu é kantu. N obi ta fladu ki era 22 mil 22 milhon. Ma N djobe na internet avion kusta 8.6 milhon di dóla. Nton, nhos odja un dimenson. Óra ki N ta fala-u 8.6 milhon di dóla konparadu ku 15 milhon, é kuazi dobru di présu ki nu odja online. Nton, avion faze un voo. Un voo di primeru pasienti di Bovista pa Praia, avion sta paradu na txon. Ago nu papia un kuza di kel avion la. Komu Prokurador di Repúblika, Prokurador Jeral di Repúblika, el sa ta da pa, el ka sa ta obi, el ka sa ntende. Ago nu analiza li, jentis, nu analiza li nos ta odja. Modi ki u ta kunpra un avion sen manutenson? Ami N trabadja na aviason. Djentis, ami N trabadja na aviason. Ami N ta staba na front office, na operasons di voo. N staba na front office, kaba N ba fika na operason i sentru kontrolu di voo. Nton, mi N sabe algus di avion. N ka spertu, ma N trabadja na aeroportu diretamenti ku avion, ku kumunikason, prugramason di voo, manutenson. N trabadja ku ku un enpreza ki é úniku, éra monopóliu di Kabu Verdi. Voos internasionais i nasional. Nhos odja li, nhos odja un kuza inpurtanti li. Abo bu ta kunpra un avion sen manutenson, bu ta kunpra un avion sen mekanikus di kel avion, pesoas pa trena, pa ba studa kel avion, pa ba faze treinamentu, simulason ô modi. N ka sta fala-u di pilotu. Es fla pilotu ben faze simulason i pilotu faze treinu na kel avion. Ma bo pilotu ta faze treinu, ta faze primeru voo, avion ta da aza ta, ta ten problema na, na elis pamodi eru di aterajen di pilotu. Kel é un kiston. Abo ka pode kunpra un avion sen manutenson. Si elis fika ku folga, Abo bu ten manutenson, bu ta rinka kel hélice, bu ta poi otu kel otu hélice. Si mutor sta ku prublema, bu ta ben ku un. Abo bu óki ta kunpra un avion, djentis, N sta splika nhos un kuza mutu inpurtanti. Óki ta kunpra un avion, bo bu ta kunpra un avion, ma bu ten ki kunpra manutenson di avion. Pamodi kunpra avion é ki kunpra karu. Karu, ora ku kunpra karu, bu karu straga, ati Ferrari, bu karu straga, bu ta mandal pa mekaniku, ka sin? Ma avion, óra ki ta kunpra avion, bu ten ki kunpra roda, bu ten ki kunpra kes kes pasta di travon, bu ten ki kunpra koiza di óliu, bu ten ki bu ten ki tene tudu manutenson, bu ten ki tene un avion disfazedu ki si ten algun prubléma é sô bu troka kel pésa. Kel-li é pa nhos odja ti undi ki é kapás di nos governantis é, di Ulisses Correia Silva, ki é responsável di konpra des avion, ku ku ministra di Diféza Jeanine, ki éra advogada di na na TACV. El éra advogada na TACV. Até difendeba mi un kazu ki nha xefi sta ta abuza na mi. I N ta agradise-l bastanti purki el faze bon jeston, el faze un bon trabadju jurídiku la na kel meiu pamodi tudu algen odja pamodi faktu N tinha razon. Agora, nhos odja un kuza mutu inpurtanti li. Pamodi ki Prokurador-Jeral da Repúblika, José Landim, ka sa ta papia di avion ki é pa faze un inkéritu? Agora goi ta ba obi nhos oi menti di un kabuverdianu di Francisco ki fla pamodi presidenti sa ta insentiva violensia. Abo é keli ki é inpurtansia? Abo di 15 milhon di dola bu ka ta liga. Merkadu di koku ki é mais di 10 milhon di dola bo ka ta liga. Ago bu ta ben liga un Francisco ki fla di u ki Ulisses papia na tilivizon i na ki sai na Facebook nos tudu odja ki Ulisses fla ki iria tomar praia custo que custar. Ele disse, temos prova, isto está provado. Agora Francisco tem ki ba responde na tribunal. Não, ki debe ba responde na tribunal é Ulisses Correia Silva, ki debe para di ta pensa di ta, pamodi el ta manda na Cabo Verde. Ulisses tem ki para pa pensa. Abo é un primeiro ministro, abo é pa ser un izemplu di pulítiku. Bo bu tene monti ministru pulítiku ta trabadja ku bo. Abo é pa ser un izemplu. Mas ora ki bu ten un líder ki é ka un izemplu, ki ta insentiva violensia, signifika ki tudu kes ki sta ta trabadja ku el é violentu tanbe. Nhos ka sabe kel-li? Agora ku ten un primeiro ministru ku un governu, si kel primeiro ministru é dimokrátiku, é un primeiro ministru sensatu, é un primeiro ministru onestu, é un primeiro ministru ki ta trabadja pa se povu, tudu kel menbrus di governu ta ten omesmu ideolojia ki el. Si ka faze dretu, el ta kore kel, o el ta poi na tribunal, o el ta leba. Si roba, moda Ibrahim Traoré na Burkina Faso, el fla. Tudu é ben-vindu a Burkina Faso, mas úniku koiza ki es ka ta tulera é kurupson. Un karker ministru, un karker dirijenti, un karker diretor, un karker enpregadu, un karker algen ki ta trabadja na Stadu faze un kurupson, kenha ki denúnsia ta ser ta ser ta ser i ta ser mo ki ta fla ritribuídu un prenda i kel algen ki pegadu na korupson e ten ki ba kadia. Kel-li ki é líder. Un líder é kel ki ta toma disizon. Ora ki na un guvernu ki dinheru ta dizaparese, ta kunpradu avion ka sabedu kantu ki kusta, ta kunpradu avion sen manutenson, ta bendedu, ta, eh, ta fazedu merkadu di koku ka ten nun kontrolu, ta, ta gastadu dinheru na TACV, ki bendedu TACV ka sabedu kantu, dadu, dadu e subsídiu pa voo di TACV pa Love Cylinder, dadu pa ACV Airline, ki ACV e Cabo Verde Interilhas, fazedu tudu kel koiza la di tanta dinheru ki nunka mais dja kaba ki Olavo tinha ditu. Gentis, nhos obi un koiza li, ka ten un inkéritu, ka ten un inkéritu di merkadu di koku, ka ten un inkéritu di TACB, ka ten un inkéritu di kel portu ki es faze la mai, ka ten ki ta nkadjas, ka ten un inkéritu di nada di Aeroporto ki dadu 20, ka ten un inkéritu. Kabu Verdi ka ten un inkéritu di dinheru ki Kabu Verdi sa ta resebe i di dinheru Kabu Verdi tanbe sa ta bende koizas di Kabu Verdi kel dinheru. Dadu 400 i tal milhons di dóla ki Kumunidadi Europeia da pa kauza di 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 mar, di negosiason di koizas di mar. Ka ten un inkéritu di dinheru. Ka ten nada, nun aval, nada. Ka ten Procurador Geral di Repúblika ta ba liga Francisco ki fla Ulisses, ma Ulisses insentiva violensia porque Ulisses disse que iria tomar praia custe que custar. Kel-li é só num país di doidu. Kel-li é só num país di doidu. Abo, kuzê ki Francisco fla ki Ulisses faze é más di ki milhões. Nha gente. É pur isu ki N sta fla nhos un kuza, nos ki sta ku Francisco, nu debe para pa nu analiza ben. Nu tene un luta grandi pa frenti i es luta li pode kusta vida, purki es ka sa ta ba intrega país. N ten serteza kuzê ki N sa ta papia ku nhos, Guvernu di Kabu Verdi es sa ta ben fla el, ami N ka sabe kuzê ki ta ben da, ma Francisco, si Francisco foi anikiladu ô Francisco foi algun koza, é ka povu ki é responsável pa el. N sa ta dexa kel-li klaru, Francisco é ka é ka un trafikanti, Francisco é ka puteru, Francisco ka ta droga, Francisco ka ta sta na rua na paródia, Francisco ka ta poi mudjer kornu, ka ten komu di Francisco ka sa debe ningen, Francisco ka ten ninhun kontratu ke kontratu ke pa mata, ka ten nada, dja nhos obi, ka ten ninhun razon di Francisco matadu. Úniku razon pa Francisco matadu é pulítiku. Úniku razon. N dexa só es chamada de atenson. Es kustu ki kustar, e ta ben torna na un prublema gravizísimu na Kabu Verdi. Nu sa ta ben odja-l, nu sa ta ben txoma un atenson a Guvernu di Kabu Verdi, ki é responsável pa administrason di Kabu Verdi. Guvernu di Kabu Verdi é responsável pa administrason di Kabu Verdi. E, e Assembleia Nacional é pa legislason di Kabu Verdi, di kriason di leis. E tribunais é di jurídika. Kes 3 puderes li. Nhos é responsável pa stabilidadi na Kabu Verdi. Si kontese un kuza ku Francisco, nhos é responsável di Kabu Verdi. Nhos intende? Nhos é responsável di Kabu Verdi. E Presidenti da Repúblika, Senhor José Maria Neves, nho é xefi di Stadu Maior di Kabu Verdi. Nho é responsável di stabilidadi di Stadu di Kabu Verdi. Nho ki ta reprezenta Kabu Verdi. Pur isu ki N kre fla, N kre fala ku nhos muitu inpurtanti. Francisco é ka Renato Cardoso, Francisco é ka Amilcar Cabral, Francisco é ka Beto, Francisco, porque nós nu kre odja nos Cabo Verde midjor. E Francisco Carvalho é povo ki krel. Francisco ka paga ninguém pa vota na Francisco. Ninguém, Francisco ka poi pistola na cabeça nem pa obriga fika di se ladu. Povu sa ta oia Francisco komu un soluson na un stadu di direitu dimokrátiku, autónimu, livri, indipendenti. É é inaseitavel un krimi kontra un omi, kontra un kalker omi. Ma N sa fala di pulítika nes mumentu. Trafikanti ku trafikanti es pode ba mata konpanheru. Puteru ku puteru pode ba mata konpanheru. Bandidu ku bandida pode ba mata konpanheru. Agora, Francisco, Francisco ka ten kel dadus la. É ka di kel meiu la. Nton, pur isu ki N ta txoma un txamada di atenson muitu inpurtanti. Suguransa di país sta na es 3 puderis li i tanben na Prizidenti ki é xefi di Stadu Maior di Kabu Verdi. Nhos 4, Guvernu di Kabu Verdi, Asenbleia Nasional i Tribunal i Tribunais di Kabu Verdi i Prizidenti di Repúblika, nhos ki é Nhos ki é puderis pa stabilidadi di Stadu di Kabu Verdi. É nhos responsabilidadi. É nhos responsabilidadi. N ta torna ripiti, é nhos responsabilidadi. É ka povu. É ka povu. N ta torna ripiti. Pur isu ki N ta fla-u, kel vídiu ki Francisco li faze, di ki Ulisses Correia disse ki iria tomar praia kusta ki kustar, E fala klaru, Ulisses papia klaru na meiu di tudu algen i ka na tilivizon, sai na tudu ekran, na tudu tilifoni di algen. Nton, nu sta un xamada di atenson li sini, es kustu ki kustar ta kusta. E ta kusta, e ta faze-u pensa. Kuzê ki é kustu ki kustar ki Ulisses tene na kabesa? Iria tomar praia kustu ki kustar, não conseguiu. Agora, si na praia ki ele que era candidato, e faze tudo que ele imagina go na governo. Então, nu fica atento, gente, era só aquele que é vídeo. Francisco Carvalho, Tribunal de Cabo Verde, e ta ben disidi, N ka sa ta ben fla é kuzê ki tribunal sa disidi, purki é tribunal ki ten ki prunúnsia, N ta rispeta tribunal, es ki ta prunúnsia kuzê ki es sa ta kuzê ki es sa ta disidi, purki u ki é inpurtanti, Francisco Carvalho. N fala ku várius algen ki ki studa juridison i tanben ki studa divogasia, ki sabe di prusésu, es fla ka ten komu Tribunal Konstitusional nega Francisco. Ka ten komu, ka ten kau di pega. Ka ten komu. Ka ten, N ta torna ripiti tudu povu kabuverdianu, ka ten komu Tribunal di Kabu Verdi, na lei, ku tudu dadus pa faze kela, purki Tribunal ka ta kopera ku sistema. Tribunal di Kabu Verdi ten ki da un prova purki é ora ki prununsia. Purki si pasa juiz pa kabesa pa faze kuze ki es kre, pode pasa sin pamodi nu sabe nos é modi ka. Ma N kre fla un kuze, mi N ta kridita na juiz di tribunal. Agora é un prova ki nu sta di djanti, é un prova ki nu sta pa nu odja, pa nu oja si nos tribunal sta na sistema o sta ku povu. O si interesi di tribunal é sistema o si o interesi di tribunal é povu di Kabu Verdi. Pamodi é ka sistema ki tribunal ta julga. Tribunal ta julga tudu i todos debaixo da lei, da Konstituison. É Tribunal Konstitusional. Nton li é ka pode ser parsial, é ten ki ser inparsial. Nton, ka ten komu si Konselhu Jurídiku i di Fiskalizason di PAICV, ki é un prusésu tribunal dentu di PAICV, aprova, é ka Tribunal Konstitusional ki sa ta ben faze u kontráriu. É ka, é ka pusível, ka ten komu. Purki si éra antis, Francisco ta serba impugnadu. Francisco dja sabia, Konselhu Jurídiku di PAICV ka ta dexaba Francisco konkoreba. I mas un koiza, dja es anunsiaba na un dia ou na dos dia ou na tres dia. Es ka ta dexaba el bai ti txiga 27. Foi na dia 28, nhos obi, foi na dia 28, axu eu, ki é dia 28 di marsu. Nu sa, oji, oji é dia 28 di abril dja sta ku un mes si era nau nau ta sai faxi sin ta dura ki sai nau ta sai faxi nhos sai pamodi ti ki paicv dja fazeba ses ileison ma sima n kre fla nhos nu mantém kalma trankuilu nu ta kridita na tribunal i na juizis di kabu verdi ki es ta faze un trabadju inparsial. Agora, ami N ka sa ta ben fla más nada, N sa spera pa tribunal traze es notísia li, ki é es ki ta disidi. Sima es ta fla, nhos juiz i nhos orédja. N ta para pa li. Francisco Carvalho ten razon di fla Ulisses ki Ulisses é un ditador. é autokrátiku, é un ómi ki ta insentiva violénsia, purki é kel palavra tomar o kustu ki kustar é un violénsia, é ka divia papia-l, purki Ulisses ten ki intende, Kabu Verdi é ka di bu mai, é ka di bu pai, é ka di bo, é ka di bu mudjer, é ka di bu fidju. Kabu Verdi é di tudu, é para todos. Sima Francisco fla, un Kabu Verdi para todos. É ka Un Cabo Verde para Ulisses Correia Silva, não. Ou para Correias ou para Silvas, não. É um Cabo Verde para todos, para todos os cabo-verdianos. É que é por isso que N ta fla djentis, nu mantém firme na undi ki Francisco bai, Francisco ki ta konduzi-nu. Nu ka meste preokupa, es, es kuza li é ti fin, ka ten kau bai. Povu, voz di povu sta li pa insentiva povu mas pa nu korda, pa nu labanta pamodi puder gosi li sta na nos mon, puder sta na bu mon, na bu tilifoni. N ta torna ripiti, povu di Kabu Verdi, puder sta na bu mon, puder sta na bu tilifoni. É la ki sta bu puder. Pamodi bu mon bu ta vota, ma na bu tilifoni es sta na bu mon. Bu mon bu ta pode konpartilha bus live, bu ta pode bus ideia, txoma algen, konvida, purki nu sa ta ben revolusiona es luta kontra korupson di Kabu Verdi ki tene povu sen ospital, povu sen trabadju, povu sen kondisons di suguransa, sen liberdadi, povu sen barku, sen kumérsiu, sen avion, sen nível di vida en kondisons di vive, sen nada, sen idukason, sen nada, un país kabésa baxu. Nos tudu é responsável pa Kabu Verdi. É ka Ulisses Correia Silva. Gósi li, nu ten ki poi kel-li na nos kabésa. Si dja nu atxa un ómi ki é Francisco Carvalho ki krê leba Kabu Verdi pa frenti, É djuntu kel ki nu ten ki nbarka. Purki kel partidu li, kel guvernu di Ulisses li, el ten 10 anu, sen fai 10 anu. 10 anu, el ten 9 anu ka, ma el sen ten 10 anu, nada. Nu bai so pa tras, kabesa baxu. Nhos é mo ki kau fika. Jovens el ka sai di país. País sta abandonadu, país sta atoa, país sta sen kontrolu. Ningen ka kre es guvernu li. Nton nu ten ki manten firmi, nu ten ki manten kuezu, nu ten ki manten kumunikadu, nu ten ki manten spiritu asin di unifikason pa nu luta pa nova jerason. Purki é un responsabilidadi di bo. Si bu kre pa bu fidju, bu netu i bu bisnetu ten un futuru di Kabu Verdi, bu responsabilidadi gosi li. Ka bu ben tra krus pa bu pasa pa pa otu jerason. É nos ki ten ki trabadja pa ora ki nos fidju, nos netu ben ser grandi, pa es pode da kontinuidadi di kel ki Cabral fla, Nos téra é pa nos povu, nos téra é di nos povu, ki é un Kabu Verdi para todos. Thank you, thank you. Viva Francisco Carvalho. Thank you, thank you, thank you.